Haywanlar, блядь. А! Тут есть один. Ой. Метку. Вон жёлтая метка, у меня там челик. Там ещё один есть, всё. Живите, живите, парни, не умирайте сразу. Qáne, qáne, qáne. Óltireyin da bir. Qashpa. Мощный óldi ǵoy. Где ты? Mazge, qash. Oq joq. A, oq joq. Ne istep? Tamaǵım awırıp tur edi, jaqsı boldı. Qash, haywan, qash. Ólme. Qash, hey. Joq bolıp ket, joq bolıp ket. Haywan. Birew ketti. Ha! Qastaǵı bar da, блядь, qastaǵı. Ya ózi oynap bilmeydi, ya birewdi oynatpaydı, блядь. Дай ФНР. Aradan 4-5 jıl ótti. Дай метку. Да, убил уже. Хорош. Bul jerde eken. Домик. Убил, да? Да, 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 походу. Да, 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 убил. Двое, двое тут. Ай, тут, тут, тут у нас. Слева, слева, да? Блять. Ну, второе место, да? Обидно, да? Конечно. Сзади три крысы отбился. Ну. Тут прям. Один нок. Братишка. Тут дохуя, братаны. Назад. Бля, я сейчас сдохну. Sen ketsin be, братишка. Че тут ещё, да? Kim birinshi óledi eken? Men be или sen be? Dárhal otıraman. Ne? Úyge, yaq, men birinshi qaldım.